Ke ya le dumedisa lebitsong la morena wa rona leng Jesu Kriste wa Nazaretha. Lebitso la ka ke nna Sister Kinewe mo kanaleng e ya Narrow Gate Sesotho Channel. Ke a le amohela kaofela mo kanaleng ena. Letsatsing la kasheko bana beso re tlo bua ka dikoloto tseo re hlolehang ho di patela bana beso. Dikoloto ha di batlehe ka lebaka la hore re fetoha makgoba a dikoloto, re fetoha makgoba a bao re ba kolotang ka lebaka la hore ba kana ba etsa anything se bona ba se batlang bana beso ka lebaka la hore re ba kolota. And nako ele ya kgale e ne re ha batho o ba kolota ba ne ba tla ba tlo lebella ka mo ntlong hore na o na le eng, ene e le ntho eo ka nnete e se ntho e right ka lebaka la hore le wena wa tseba hore wa kolota. Mara re leboha Modimo ka matsatsing ana ha ba sa etsa taba eo ya hore ba kene ka mo ntlong ba fihle ba nke seo bona ba se ba senkang ka lebaka la hore o wa ba kolota, ka lebaka la hore molao ha o ba dumelle. Empa ngwaneso e re ko jwetse he, ha re pateleng dikoloto ka lebaka la hore re se ra fetoha makgoba bana beso. Hona jwale he a re yeng lentsweng la Modimo re baleng lentsweng la Modimo mmoho mo o di-Proverbia chapter 22 verse 7 a re baleng kaofela bana beso. E re morui o busa mofutsana, mme ya adimang ke mofo wa eo a adimileng ho yena. So ngwaneso morui o busa mofutsana, mme ya adimang e ba mofo ko hore o ba lekgoba la eo o adimileng ho yena. So ka nnete ngwaneso o tlo phela o le lekgoba bophelo ba hao kaofela until o qeta sekoloto sa hao. So re tshwanetse re qete dikoloto tsa rona kaofela bana beso ka lebaka la hore ka nnete tseo di tlo re thibela, ka lebaka la hore hona le dintho tse ding tse nyane tse re nahana hore a tse ke tse nyane fela, empa dintho tseo ngwaneso ha se dintho fela, di thibela batho ho kena lehodimong. So ha hona motho a tlo kenang lehodimong a kolota a na le sekoloto mo lefatsheng, ho na le eo a mo tshwereng ka sekoloto, ho sa kgathaletse hore na ke sekoloto sa mofuta mang. Ngwaneso ke ka lebaka leo re tshwanetseng hore re patelane dikoloto, a re patelaneng dikoloto, re arogganeng le bokgoba ho ba makgoba a batho bana beso, ho ba makgoba o tlo fumana jwale le o tsamaya motho a re kana motho ola wa nkolota ene ha o monate ngwaneso, ho tjho hore motho o wa lla ka mo pelong ene a llang. So ha o monate ngwaneso hore motho a lle ka wena, se ka dumella hore mang kapa mang mo bophelong ba hao a lle ka wena ngwaneso. Mme ka sho hore dintho kaofela tsa hao wa di lokisa hore o tsamaye o hlwekile ngwaneso, o ska fumana jwale wena o ntso o ho na le bao e reng ha ba o sheba ba bone dipelo tsa bona di rothe madi ngwaneso. A re se ke be ra etsang jwalo, a re lokiseng re patelaneng dikoloto, re pateleng dikoloto bana beso. Dikoloto tse ding ngwaneso ke tsa dishopo, ho na le dishopo tse ding o tlo fumana hore di a kwallwa. So ha wa tshwanna ngwaneso o re ka lebaka la hore dishopo tse di a kwallwa ho tjho hore le nna ha ke sa ba kolota ngwaneso. Mo monyako mo hangata ba beya pampiri eo o tshwanetseng hore o ye ba beya pampiri e le bontshang hore le tshwanetse le ye kae ho patela. O kampane ba sala morao ngwaneso until o patela sekoloto sa hao, ka bane bona le ba ka kwalla shopo ha ba le tlohele fela di-customer tsa bona, ba beya pampiri hore pampiri eo ke yona e tlo le leadelang hore le o patela shopong e feng. So ngwaneso e tshwetse hore o tlo patela until o qeta sekoloto sa hao. Le le hore o kolota bokae, kopa Modimo hore a o thuse hore o patele sekoloto sa hao ngwaneso. Le le hore dikoloto tsa hao ke tse ngata ha kanang di patele ngwaneso, di patele. Kopa moya o halalelang a o hopotse le tseo o di lebetseng, ka lebaka la hore o fumane le hore gale kwana o sa le wa etsa dikoloto mo bathong and then wa ba o tse ding tsa tsona wa di lebala. Empa ngwaneso kopa Modimo hore a o thuse hore a o hopotse tsona o di patele ngwaneso, ka lebaka la hore ha o sa se patela e tlo phela e le sekoloto, ho sa kgathalatsehe hore ho etsala eng ka wena, e tlo phela e le sekoloto ngwaneso, ho sa kgathalatsehe hore ke se seholo or ke se senyane. Le ka ba 50 ranta ke sekoloto, o tshwanetse o se patele ngwaneso. A re pateleng dikoloto o ka se kene lehodimong o kolota. So ngwaneso
ho sa kgathalatsehe a re pateleng ho na le lentswe le leng leo le sebediswang mo lefatsheng ka lebaka la hore re thetsitswe ho tloha tshimolohong ho na le lentswe le lengwe le sebediswang ngwaneso la hore nna nka se phele ntle le sekoloto ngwaneso o ya phela ntle le sekoloto ha wena o ka itjwetsa hore o batla ho tswa mo dikolotong o tlo tswa mo dikoloto ene wa kopa modimo o phelang wa mo mema ka mohara bophelo ba hao hore modimo nthusa hore o ntokolle mo dikolotong ka lebaka la hore ke fetohile lekgoba la dikoloto ha hona moo ke sa koloteng teng ha hona dishopo tsa diaparo tseo ke sa dikoloteng ha hona ka lebaka la hore ha o no re o tla ka mo ne ba re approved ene ne o no thabela sona seo ene na ya di finishera ha hona moo sa koloteng so bana beso a re pateleng dikoloto ene hona le hape mantso a mang a hore ha o sena sekoloto ba ka so fe dikoloto go shopong ka lebaka la hore ba ka so tshepe hore wena o tlo patela so ngwaneso ha o hloka le hore o etse sekoloto ha o tswile mo sekolotong tswa for good se ka itjwetsa hore ke tla etsa sekoloto neng ka lebaka la hore ke tswile mo dikolotong he modimo a o lokollotse mo dikolotong tswa itjwetse hore ha ke sa tlo kena mo dikolotong ene ha ke sa tlo lakatsa eng kapa eng ya lefatshe lena ke tswa mo dikolotong ke arohana le dikoloto for good le ba ka o romella ba re tla ya ngwaneso o tlo nka 200,000 ignore ngwaneso o skebe o bile no wa entertainer o tswe mo ho yona ngwaneso ka lebaka la hore once ha o qeta o patela dikoloto ba tlo romella ngwaneso ba tlo romella dintho ba ntse ba o challenge ka hore ba o fa tšhelete kana or ba o fa eng tla o tlo nka ngwaneso ke free and o tla patela after 3 months o skebe be wa dumela ngwaneso lokolwa mo bogobeng ba dikoloto o kope modimo a o lokolle ngwaneso hobane ke modimo fela ao a ka re lokollang mo hara dikoloto bana beso hona jwale he ke kopa hore a re ye lentswe la modimo re baleng lentswe la modimo bana beso ka lebaka la hore ka nnete re hloka modimo ka mo hara dikoloto tseo re nang le tsona hore ebe yena a re lokollang mo hara dikoloto e re Psalm 37 verse 21 e re mobe o a adima mme ha a buse empa ya lokileng o na le mohau o a fana empa ya lokileng o na le mahau o a fana ngwaneso ha re se ke ra fetoha batho ba babe ba o re tlo fumana ile hore re a kadima and then ha qeta ha re sa khutlisa ha re sa busetsa morao a re busetse morao tseo re di nkileng bana beso a re busetse morao and then hona jwale ke tlo bua ka taba ya hore le ka mo ntlong ka mo a re cleane matlo a rona ka lebaka la hore tsona dintho tseo di tletseng ka moara matlo e ka ba di captain e ka ba di e ka ba maswana e ka ba anything dikobo tseo e seng tsa hao ore eng kapa eng ka ba tjalana e ka ba toulu eo e seng ya hao eo o tsebang hantle hore dintho tse tletseng ka moara lelapa laka ha se tsaka especially di captain bana beso o fumane di captain di tletse ka moara ntlo empa ke sa reka di captain empa di tletse ka moara ntlo tseo e seng tsaka tseo ebile ke lebetse le hore na ke tsa bomang bana beso a re khutlisetseng dintho tsa batho ko malapeng a re ske beng ra iphumana re etsa botsotsi mo bathong a re cleaneng malapa a rona ka bane yona eo e wela hara dikoloto ka lebaka la hore ke tladitse dintho tsaka ke di nkile ko malapeng a bo bona empa ha ke sa di busetsa ngwaneso ha ke busetse dintho tsa batho ko malapeng a bona e re mobe o a adima mme ha a busi mobe o a adima mme ha a busi e tlabe sale ke nkile scaftin sa batho dilemo tse 5 tse fitileng and then monga sona o ntsa lla every time ha bona scaftin se tshwana le sae ntsa re wa tseba sale ka ba le scaftin se so and ha ke tsebe rena ke masinkile waneso motho walla every day walla ha bona di captain tseo di tshwana le tsa hae empa tsa hae di lahleile bana beso a re khutlisetseng dintho tsa batho malapeng a bo bona malapeng a tsona a re di khutlisetseng e ka ba sorry
e ka ba eng kapa eng a re di kgutlisetseng malapeng a tsona. Ha matlo a rona a be clean bana beso, a re beng blameless ka mora malapa. Kore o tswe le mo dikolotong, o tswe o iphumane o sena le sekoloto le se one. And o tlo bona ngwaneso o tlo phela ka kgotso ka lebaka la hore tla bo o tswile mo dikolotong, o tla bo o file beng ba batho dintho tsa bona, o tla bo o di ntshitse ka mohara malapa. Setjha lelapa la hao ngwaneso, o shebe hore na keng seo e seng sa hao ka mara lelapa, se check ngwaneso, o se kgutlisetse mo habo tsona. Tse ding ke tsa bo makhelwane, di kgutlisetse ngwaneso, o jwetse makhelwane hore e sale ke nka dikotlolo tsa hao makhelwane ke tsena ke a di kgutlisa, ka lebaka la hore jwale re tladitse ka mara malapa, mara ha o re wa sheba ha se dintho tsa rona, ke tsa bo makhelwane, ebile ne ba di lebetse bo makhelwane. Bana beso a re kgutlisetseng dintho tsa batho habo tsona, a re di kgutlisetseng, re tlo kgona ho phela ka kgotso, modimo a tlo kgona hore hlononofatsa ka lebaka la hore ha ntse re tshwere dintho tsa batho re kekebe ra hlononofala bana beso. Beng ba tsona ba ntse ba lla mo dipelong tsa bona, beng ba tsona ba ntse ba ngongoreha mo dipelong tsa bona ka lebaka la hore dintho tsa bona di a fela ka mora malapa a bona. Rena re a nka re tlisa malapeng a rona, ha re qeta ha re sa kgutlisetsa morao. Bana beso a re kgutlisetseng morao dintho tseo e seng tsa rona, and then re skebe ra malapa a rona ka dintho tsa malapa a mang. So bana beso hore modimo e re ha bona malapa a rona a fumane a hlwekile bana beso, a fumane a le ka tsela eo modimo a batlang ka teng. Ya bana beso, e nngwe ya yona dintho tseo ke di balang di wela under dikoloto bana beso, ka lebaka la hore ho kgutlisetsa dintho ko habo tsona, ho tjho hore o ba kolota di-captain tsa bona, o ba kolota di-spoon tsa bona, o ba kolota dithipa tsa bona, o ba kolota ditjalana tsa bona, o ba kolota ditoulu tsa bona. A re di kgutlisetseng morao, re ba feng tsona, and re kopeng tshwarelo, re kgone ho ba free, re be le peace. Okay bana beso, and then e nngwe ya yona ke ya bontate. E sa le ka bua ke nana jwale mare ke batla ho bua hape ka yona, ke bontate ba kgone ho nkutlwisisa. Bontate wa itseba hore mme o dulang le yena ka mohara lelapa ha wa mo qeta. Bontate a re lokiseng bathong, a re lokiseng, a re yeng re o qetellang bomme ba, hore bomme ba la sebedisa sefane sa hao a se sebedise a lokolohile, a tseba hore ntate nna o nqetile, and then le haeso ha ba sa lla ka lebaka la hore ba ntse ba ngongoreha ko habo mosadi, ba ntse ba re kana motho ha a so qete. E utlwisang bohloko ke ela ya hore e tla be sa le motho a ile le ntate a o ba tsebisa hae, ntate o setse a bitswa mokgwenyana, ntate o ha ntsha le sente ya sente, empa o setse a bitswa mokgwenyana. Bomme le rona re a e senya taba e, re a ke rona re e senyang ka lebaka la re letlella hore manyala a etsahale mo maphelong a rona, hore ka mohara malapa a rona, ka lebaka la hore ntate o ha ntsha le sente empa setse re mmitsa mokgwenyana, or ntate o re a tseba hore ha itlhaisa le o itlhaisa, re no mmona fela ba re ke ena ntate ke dulang le yena, and then ho fedile ka tsela eo. Bathong a re setjhaba sa heso a re itshwareng hantle le rona, re etseng dintho ka molao wa modimo, re entse dintho ka tsela e tshwanetseng. Ntate a ska be a bitsa mokgwenyana a sa patela le sente ka montlong, and le le hore o e patetse mara a sa e qeta ha bitswe mokgwenyana, and then o tlo bitswa mokgwenyana tsatsi le a qetile hore a nne sorry hore a nne a ntsa hopola hore ka naha ke so qete mosadi enwa, so hore le yena a skebe a relaxa ka lebaka la hore bontate ba bangata ba relaxa ka lebaka la hore ba setse ba filwe maemo ka mohara malapa, ba setse ba filwe hore ke ntate wa ka mo hae, and then le bana bao a ba fumanang ba na le mosadi enwa e setse le papa bana, o setse a fiwa le hore papa bana, ene motho ha ntsha le sente. Bana beso a re lokiseng, bontate tsamayang lo lokisa ko ha bomme le hore le tsofetse, o ntso
tsofetse o le jwalo ntate o a tsamaya o na le 76 o ya tsamaya ntate o lokisa he le hore ha ona tšhelete mme o tshwanetse a khutlele morao ha habo a ntse a tsofetse a le jwalo o tshwanetse a khutlele morao until wena o tla o tlo qetella mahadi ka lebaka la hore ke fornication before the Lord and then ke yona o tshwanetse hore re patelane dikoloto so ho tsho hore ntate o santsana o kolota mme enwa le lore le dutse le dilemo tse kae ebile bana ba hodile and then ba bo mme bile ba hlokahetse ho na le masaledi a leng teng mo ha bo mme tsa montsha mahadi o qetelle ntate o be clean and tsohle tseno tshwanetse hore o di etse di tshwanelo tsa ka mo tse le dumellaneng ka tsona hore o tshwanetse o di etse ntate and then o qete o tsebe hore o ke mosadi wa ka ha o sana motho eo a tlo nkelang yena ke ka lebaka le o tlo fumanang khalenyana kwana matsatsi ke sa ibona ine re he motho a hlokahetse ne ba o nkela setopo ba re ha wa qeta ho patela ke yona ntho ne ke tseba ba ne ba etsa ba re ne ba o nkela setopo ba re ha wa monyala is either if o batla ho ipolokela setopo sa hao ho tsho hore o tshwanetse o qetelle setopo seo o se o qetelle mahadi o fumane poloko ile ka o sane Saturday and then mahadi a ntshiwa Friday malapeng a mangatanyana ba etsa taba eo ya hore mahadi pele a ntshiwa Friday then ntate o na le tletla ya hore a ka boloka setopo then a tsola pele ka mosebetsi ke ka lebaka leo ho bang jwalo bana beso and then la e bona hore jwale ha e satla hantle ka lebaka la hore o tlo spenda more empa ha o ka etsa dintho hantle nako e sa le teng o kekebe wa ntshetsa setopo mahadi ka lebaka la hore o tla bo lokisitse mme a sa phela le tla be le lokisitse le ba babedi ka lebaka la hore jwale wena mme o tla bo o le right o tla bo le clean le ntate le yena o tla ba le clean ka lebaka la hore ho tla bo ho etsahetse se tshwanetseng empa ha ile hore ka nnete ha re etse dintho ka tsela ke sona seo sa hore tla re jwale ba re patela setopo and ha o monate bana beso ha o monate ka lebaka la hore o tlo kena mo dikolotong o tshwanetse o akadima tšhelete bankeng hore o kgone o lokolla setopo se and then if o sa sentse ba bo mosadi ba tseya setopo sa bona bo ipolokela sona ka lebaka la hore wena ntate o hloleile and e ba bohloko bana beso ke nnete re bone ka re dintho tse ding ke dinthonyana tse nyane empa ha se dintho tse nyane bana beso ke dintho tse kgolo and then ha se di etsahala jwale e le mo ho wena kona o utlwang pain ya hore mara ka nnete e bohloko he ke be sa le ka lokisa nako e sa le teng e ke be le hore no ha ke na mathata a letho ke be le hore no ke boloka stopo sa ka ke thabile so bana beso a re lokiseng nako e sa le teng modimo wa re khalemela hore re lokise ka lebaka la hore ha re sa lokisi dikoloto wa neso ha di kentshe motho le hodimo o kekebe wa bona le hodimo o kolota o kana e bona ile nthwenyane empa wa kolota ngwaneso ka lebaka la hore ka nnete ha re sa lokisi he tlo ba botlhoko bana beso a re lokiseng bana beso re patelaneng dikoloto kopa moya o halalelang a o thuse hore a o hopotse dikoloto tseo o di libetseng a o thuse ene o tlo o thusa o tlo di ntsha one by one and then a o thuse hore le kwa wa kolota o tlo itse ngwaneso etsa di agreement le di shopo etsa di agreement le ba bo mosadi ntate etsa di agreement le everybody and then le lokiseng a re lokiseng re pateleng dikoloto di bohlokwa hore re di patele ka lebaka la hore re fetoa makgoba wena ntate o kana re aina ba ntlwaetse mozane ke mkhwenyana bona o kana ba mkhwenyana pati o sale le lekgoba ka lebaka la hore ha o patele o sa kolota mme o ha o monyala ene le wena mme o ha o mosadi wa hae ha o mosadi wa hae ntate le yena mme o ha o monna wa hae so ho tsho hore ha le soka le etsa letho so batho a re tlogeleng
go etsa dintho tse so re lokiseng bontate a re lokiseng re tsamaye re lokisa o ska fumana o lokisa o setse o tsofetse or o ska fumana jwale le hore go setse go le kotsi jwale ha re batle jwalo ntate a re lokiseng re patelaneng re lokiseng ha bomme and then ho be le agreement between the families tse pedi tsena ba khona o tsebana hore okay ngwana rona o nkile ha mamang ba se ke ba tseba fela ka lebitso re ngwana rona o dula le mamang and then ha ba tsebe le habo ha ba tsebe le hore mang ke mang so bana beso a re tsebaneng re lokiseng bontate re tsamaye re lokisa bomme ba khona ho phela ba thabile le bona ka mara malapa and then engwe hape bana beso ke ya mashonisa yo ke ya mashonisa batho ke makgoba ka mashonisa mo hotle mo batho ba ho tletse mashonisa so bana beso a modimo a re lokolleng mo mashoniseng ka lebaka la hore o fumana o nkile 3000 and then before kgwedi fela le before di 15 o sotse o batla tšhelete engwe mo udima 3000 eo so bana beso batho ba fetoile makgoba a mashonisa ka montle ka mona a re ba le lentswe la modimo mo Exodus 22 verse 25 ere le ao adima e mong wa setjhaba sa ka tšhelete kapa e leng mofutsana ya leng ha hao o se ke wa mo etsa ka moo ho ka etsang ya adimelang phaello ka teng o se ke wa mo tlamela phaello o se ke wa mo tlamela phaello bana beso modimo ha batle hore he ke adimile 10 ranta e tle le 15 ranta modimo ha batle phaello mo hodimo o e batla if ke kadimile ke tshwanetse ke adime 10 ranta e khutle e le 10 rand ko patele hape e le 10 ranta ha batle yona eo modimo o against le mashonisa ha batle mashonisa ka pelo ya hae kaofela so mashonisa ha tshwanela ngwaneso so mashonisa kona a qetang lefatshe le lohle lefatsheng ka bophara ho tletse mashonisa ene batho ha ba ibone ka lebaka la hore ba re a re thusa ene dikhati tsa bona di dula o mashonisa dibanka tsa di ID tsa bona di dula o mashonisa ngwaneso ba re tla etsa jwang ka lebaka la hore ra sokola ha ona mo re ka adimang tšhelete teng mashonisa e re go jwetse ngwaneso o qala ka 100 ranta o qetella ka tšhelete pay kaofela o kolota so e bohloko haholo mashonisa ngwaneso ka bana ha o ka kena ho yona o kene ebile ka nnete yona o batla hore o make sure hore o a tswa mo mashonise o kope modimo hore modimo ke kopa hore o nthuse hore o ntokolle mo mashoniseng ke tswe mo mashoniseng ka lebaka la hore ho ba mo mashoniseng o ba le khoba la bofelo mo bophelong ba hao ngwaneso o ba le khoba that is why ke boletse hore before bo mashonisa ne ba tla ka morantlo he le hore o hlole o patela ba fihle ba nke seo ba di batlang finishera e ba e batlang ka mohara ntlo and then o sale o le jwalo ka lebaka la hore o hloleile ho patela so ne ba ipatela ka dintho and then ka lebaka la molao ha o ba dumelle hore ba etse jwalo so hona jwale ba tshwara dikhati tsa hao ya banka o tshwara le ID ya hao le o ka tšhentšha ID mara khati ya hao ya banka e ho yena so ngwaneso ha tšhelete e tswa fela o setse e le mo yena ke yena wa o qala wa o ntse wa controller tšhelete ya hao so mashonisa o controller tšhelete ya o controller o controller pay ya hao ngwaneso or mogolo wa hao ngwaneso ho ba bohloko ho controlwa ke motho o mong tšhelete ya hae and then wena o sotse o tseba hore mashonisa o nka 5000 or o nka 6000 and then o sala ka bokae o buella hape ko mashoniseng and ha hona hore o ka se buelle ngwaneso le o ka raya ke khutlele o tlo iphumana o sotse o khutletse so ke ka lebaka le o tshwantse re tšhabele mo modimo a re kope modimo hore a re lokolle mo mashonisa e bohloko bana beso e bohloko ka lebaka la hore o tlo iphumana ka nnete o kenelletse ka mohare ke hopola ka selemo se se sa le ho atla motho mong mo ho nna mo a re hape mashonisa o nka pay ya ka kaofela ka re o nka pay ya hao kaofela jwang a re ke kolota mashonisa ebile ne e feta pay
e feta ene kane ke bua ka motho a golang modende a golang pensioner e leng a pensioner so are o nka yo yotlhe o sala a sena letho so bana beso la bona gore ke bogoba bo bo feteletseng and then a re o nka TV ya hae o isa shopong and then a kgone gore ba shopo ba mo tshwarele yona ba mo fe tšhelete ke re mare o etsang ka yona tšhelete eo a re ga ke na letho ga ke na next so la bona gore re fetoa magoba ka bo mashonisa a re kope modimo gore a re lokolle mo mashoniseng bana beso ke nnete batho ba ba batla ga re ke kgone go phela ntle le mashonisa ka lebaka la gore o qadile a kenella hanyane go mashonisa e bohloko ka bana o kenella hanyane until e ba o gameha ngwaneso until o ba o iphumana le wena gore ga o sa na way out mare o na le way out ngwaneso o ka bitsa modimo a re mpitseng ha re bitsa yena ngwaneso o tlo re thusa ha re ka bitsa ho modimo o tlo re thusa o tlo re lokolla hore re tswe mo mashoniseng and then ke rata lentswe la modimo mo Deuteronomy 15 verse 6 e re hobane Jehova modimo wa hao o tla o hlononofatsa jalo ka ha a o boleletse ditšhaba tse ngata di tla nama ho wena empa wena ha o ka ke wa namela o tla busa ditšhaba tse ngata so mo modimo wa re tshepisa bana beso wa re tshepisa gore ha re ka dira gabotse ra phelela modimo then modimo yena a re o tla ira bjang o tla re hlononofatsa and then ha re hlononofatsa and then re ke be ra ba bakupi so batho ba tlo kopa mo ho rona empa rona re ke be ra ba bakupi so wa re tshepisa gore re ke be ra ba bakupi ene ke bona ke ditšhaba tse tlotlang mo ho rona he rona re etsa hantle he rona re tswile mo dikolotong he rona re tsamaya ka tsela ya modimo so bana beso mo lentswe la modimo la re kgothatsa ka nnete bana beso gore re ke be ra ba bakupi go bohloko ba mokopa bana beso go bohloko haholo o ka lebaka la gore o iphumana o le mokopa ngwaneso wena every time o mokopa and then e lore ha o iketse ke maemo mare maemo a ngwaneso re ka lukisa a mang a wona ke a o re iketseditseng ona ho tshwana le o kena mo mashoniseng ke tseo ka nnete re iketsetsang tsona le o ka ba wa shota tšhelete o ska ba inahana ya mashonise ka bana once wa ya ha one ke gona o ile ngwaneso and then ho tswa ho bohloko ho tswa ha o monate ka lebaka la hore ka nnete ho bohloko ho tlo ba bohloko hore o tswe mo mashoniseng so bana beso ke a leboha ke a le rata kaofela a re apareng kobo ya lerato ke a le rata bana beso amen.